Kaibiran, kaibiran, ibit-ibit isayaw ta. Kaibiran, kaibiran, kapamilya tara na. Bisan hiton unos, bisan hiton kataragman, diri gud madadaog an ira pagtuo ngan pagsarig sa Dios. Kay kaupod nira hi Santiago nga amo an nagpapanalipod ngan padayon nga nag-aampo, nagbubulig, nga amo an nakahatag ha ira han kusog ngan kadasig ngan nakapadugang pa han ira pagtuo ngan pagsarig. Ginpakita nga ginpasabot han Dios, ini nga tanan mananabo man ta. Bisan ano man hiton hitabo ha kinabuhi, an Dios may kontrol hini nga tanan. Nga bisan magkadiano man, kaupod ngani nira an Dios nga nagsusunod ngani hira han Dios, nga tanan maginhan-ay, ngan an nga tanan magigin maupay. Mga kasangkayan, balikbayan, kapamilya tara na. Rayhak kita hin kalipay, ibit-ibit isayaw ta. Ipadayon an pagsarangkay, pagkaurusa, kanaton na kita hin kalipay, ibit-ibit isayaw ta. Ipadayon an pagsarangkay, pagkaurusa, kanaton kalipay. Kaibiran, ibit-ibit isayaw ta. Kanaton kalipay. Kaibiran, kaibiran, kapamilya tara na. Rayhak kita. Kaibiran, ibit-ibit isayaw ta. Kaibiran, kaibiran, kapamilya tara na. Ipadayon an pagsarangkay, pagkaurusa, kanaton kalipay. Mahusay nga gab-i, kaibiran! Ha iyo ngatanan, dako an amon pagpasalamat, syempre, ha aton makagarahom, ha aton mahal nga patron, Señor Santiago Apostol, han paghatag hin mahusay nga panahon tikang pa kanina nga aga hasta yana nga gab-i. Ini usa nga pamaagi han aton pagpasalamat han ngatanan nga grasya nga ginhatag ha aton. Nalilipay kita ngatanan yana ha aton opening salvo. This is a 1 month celebration han aton kapiestahan. Hinaot unta, kaibiran, mapadayon an aton pagburubligay bayanihan. Una pa la ini nga adlaw. Damo pa an mga activities naton para ini ha iyo ngatanan, para ini ha kaibiran. Mga igkasikuibid, damo nga salamat. Ngan mahusay nga gab-i ha aton ngatanan. Rayhak, kaibiran! So, igkasiko kaibiranhon, upod an aton mga bisita. Let us enjoy our opening salvo. God bless us all. God bless, kaibiran. Hin kalipay, ibit-ibit isayaw ta. Mga kasangkayan, balikbayan, kapamilya tara na. Rayhak kita hin kalipay, ibit-ibit isayaw ta. Ipadayon an pagsarangkay, pagkaurusa, an aton kalipay. Rayhak kita. Kaibiran, ibit-ibit isayaw ta. Kaibiran, kaibiran, kapamilya tara na. Opening salvo pa lang, obvious na na magiging successful ang buong buwan na celebration hantod sa inyong fiesta. Maraming papasyal dito in that entire month. Huwag po natin kalimutang pasalamatan din ang atong mahal nga congressman dahil inisponsoran po niya ang ating fireworks. Always, walang patit. Advance Happy Fiesta po!